Anya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahakot kan mga napapanahon na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Yovit sa Tingog nin Barangay. Alright, sige, marhay na pagkaaga po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog nin Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko dyan Sabado, pizza yes, sa bulan po ni Mayo 2025 sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, lalo po teknikal si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, minabuelta digdi sa programa Alwin Masidaliobit Alwin Dobolel. Ibahan po tabi nindo ako hasta alas 9 ni napagkaaga digdi po sa programang ini sa gabos na mga nakatutok na ganyan, duman sa mga drivers na nakantabay ganyan na pagkaaga. Kumusta na po tabi kita? Tamay mga birthdays ganyan, happy birthday po sa Sendo Gabos, maligayang happy birthday na. Tamay mga kamatian Get Wilson, asin po tabi sa gabos na mga nakatutok na kantabay na ganyan sa satuyang programa. Good morning, good morning, good morning. Welcome na digdi sa 1FM 88.3. Alright, diro-diretso na kita digdi, grabe na po ang kuso kan bigayan.
Grabe sukuro-koso kan kandidato adi. Kaso hapon, may 11,000, may 3,000, may 2,000. Gabos, magabaton yung tarauhan, ano? Pero anyway, ang problema pagkatapos na sutawo baga silinsyuhon dati, dahil pa nag-abot ang paipit silinsyuhon dahil masabutan kung kisay. Ang problema kan natapos na po nakakuana tabi, kan nakakuana abay iba na yung reaksyon. Iba na po yung reaksyon. Bala na kamo kung anoan taaram yan sa barangay lalo na digdi sa Legazpi. Lalo na sa Legazpi po. Ano ining kuan sa bagay, sabi ko sendo po baga nasa sendo na yan kung ano po ang sendong magiging desisyon, because sa sendo yan itinaw yan sendong kwarta, kuanindo yan gabos, kuanindo yan po tabi. Tapos magsusog kita duman sa ano ba yon, magsusog kita duman sa inaapod niya to digdi na konsensya vote. Boto po nin konsensya, iyo po yan ang kaipuhan. Iyo po yan ang kaipuhan. Tangani po tabi na marhay yung disposisyon, marhay yung diskarte niya to. Diba? Marhay yung disposisyon, marhay yung diskarte niya to po. Iyo po yan. Duman naman sa mga leaders, tabi, itaw nindo yan, tabako manan sa indo, para sa tao yan. Iyo, para sa tao po yan, itaw nindo yan. May mga leaders na so oras na po, pag abot kan kwarta, duman sa harong ninda, nagparairinom. Nagparairinom po, tapos kan banggi na, akan kuana, na naghahanap na so tao, sa ginagwara-wara. Ano ito ko na ngaya? Kamon mapapirdi kang kandidato. So iba naman, so stapler po, so duwang 1,000 na sana. Diyan sa Banuan Candaraga, maringani ta na check. Tama ini na. So mga kandidato atam pa. Day ka mo nagkasurupog kaan. Panduwa. Denindo aram Alawa leader ka mo na pinalubog din do sa kwarta. Denindo aram po. Ta ako man so nagtao nin kwarta dakula na kantidad diyan. Yogon mo yan kung may 1,000 ka po na botante na nakalista diyan. Ikasutap leader 1,000 po so kwan mo. 1,000. An 2,000 baga po. 2,000 sa 1,000 po 2 million iyan. 2 million iyan. 2 million yan po tabi. Dakulaon yan. Dakulaon yan po tabing kwarta. Tapos inoperate mo so kabanga bago mo itao may stipler ka man na sa diri. Igwa ka man ki stipler na sa diri po. Inoperate mo dilin siya ka po tabi nin 1 milyon manan ribo sana. So 2,000 naging 1,000. Sa kabaga. Sa kabaga po, ano na nangyari? Pirdi so kandidato. Taso sa ibong 3,000, di pinagkatiwala po tabi sa leader. Adi style, maduman ka, so nakalista, yaon duman may tao, yun nagkakapot kang kwarta, may tao, nag-release. Iyo po yan. Iyo po yan. Sayang po kahirak man kan tao. Sayang at kahirak kan tao.
Di ba? Na kung sain, kaipuhan yan kan tao Anbasog so leader. Paano kung mapirdi yan dyan sa Indo? Paano kung mapirdi yan sa Indo? Mataram ka mo, abo nga magboto Kasi, so tao na dagit sa Indo ta. Kinastanin do pag guntinga. Ang mga leaders bagay, igwaman yan Darwin Kikoan. Ang mga leaders, igwaman bagay yan ki pinagtataw. Alimbawa, 2 peso tataw, tatawag ka mo sa top leader, 5,000. Tabi. Tapos igwa ka pa. So para sa imo. Nakulaon. Sa daraga nga ni, balda-balda. Balda-balda sa daraga sa tao Ang naresibi po tabi, 7,000 plus. 2 mayor, 1,000. 1,000, 2,000. Susaro, 3,000. Susaro, 2,000. 7,000, gabos. 7,000 gabos. Ang itinao. Puwira pa kan so saraday, so vice mayor, so kagawad, sa kabaga. Ipo yan Ngunyan tapos na po so tarauhan. Alos tarapos na po. Sabado ngunyan. Igwa po man ki ibang diit ngunyan. Ngunyan po, kaya baga nga ni sabi ko sa Indo, atab ipinanao yan. Aram nindo ko nata, atab yan pinanao. Kasi kung igwanin problema, ipaparapod ka mong mga leader ka mo, kung si Sena nakasakop, madali o niyan. Sabado, Domingo, igwa pang oras Kaya nga ni Amay ipinanao, may oras pa. Tangani nasursihon, kung anong problema, alimbawa leader ka, o natangayata, 1,000 sa nakabot dyan sa imo. Natangayata, day mo, tinawinigabos na kuwan, dakulo na naghahanap. Hanapon sa imo po sa kwarta. Tapos pasil man sana yan kung ako ang politiko, ako nagasikaso kan politiko, tabi okay ako ang politiko, pasil man sana yan, sisiyang kapot mong tao, ipapaapod ko ang tao kung totoong tinawan mo. Iyan ang hindi mo sabutan pag una nindo kayan, piyesta na. Pag nagabot sa indo sa kwarta, pag una nindo kayan, piyesta na Ayos na ngayon Di naman ngayon mamonitor. Andin do aram po tabi na kanya-kanya sa tao kan sarong politiko, may kanya-kanyang kanyan, trabaho, uning yang barangay ka, pag may reklamo si rin kayo nagpaplano pa sila kamong maggunting kan paipit, tabi, so politiko, nagbabalik na taang posibilidad na titirahon sa mga paipit. Tapasiguro yan po nangyayari yan na grabe ang bot baying digdi. Kasi sa politiko gustong gumana. So politiko po gusto niyang gumana. Iyo? Iyo, gustong gumana. Makasupog baga na dahil ka mo nagkasurupog kaan. Iyo.
Yung baga, hindi ka mo nagkasurupog ka na hanapan ka mo. Iyo hanapan ka mo, iyo po yan an kwan eh. Iyo po yan an issue eh. Kamu an mapapirde kan kandidato. Kamon mapapirde. Bako yan po itinao para sa Indo eh. Dayan tinao para sa Indo po, para sa tao yan. Ban mo yan. Ngunya na nagkahililingan na po kang kwarta. Sabi nga ni ibaga po tabi, an kwarta sa balota lang yan, ay sa kwan lang yan. Sa bulsa lang yan. Magkamo po, konsisay talagaan sa indong kursunada. Tinatawan ka mo nin tinatawan ko po tabi ka mo nin pagkakataon tinatawan ka mo nin pagkakataon tabi na ano yan pagkakataon po tabi na iyo hige. Natamba ka ng Golden State sa Game 2 na. Ayos. So, iyan po Dipisilon. Pagabot sa leader, iyon nagpapapirdi sa kandidato eh. Pinapakiaraman yung pinapakiaraman po tabi yung dapat pakiaraman. Yo, pinapakiaraman so mga dapat na pakiaraman. Sa kabaga. Yo. Grabing kwan ini. Grabing pangyayari ini. Ege, so sige. Ano ba yan? Nagamit ba so pulis? Nagamit ba so pulis? Grabing mga pilahan kan vote buying dahil nindo kaya. Dahil nindo kaya po tabi. Sa kabagakaan. Iyan ang
iyo man eh. Alright, sige. So, 25 minutos na makalampas ang alas 6 din pagkaaga. Idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap.
Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. 32 minutos lampas alas 6. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain.
Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Terminang tig-iisip tawo ang prioridad. Tiwala, tigkakaptan, asin ang sinseridad. Kaloy ang disloria, tunay na pusong masa. Sa mga albayan na ipapanday ang pag-asa. Kinalaban na karapatan kang mga kadistrito. Bako, puro tarang, iaagi niya sa gibo. Sa tuyang iboto, para kongresista kan Segundo Distrito Canalbay, Kaloy Andes Loria, numero 2 sa balota. This political advertisement is made by Kaloy Loria, Province of Albay. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. Konsiyato sa pag-iwala ang sa museo sa kaibuhan. May prinsipyo paninindugan sa karangayan maaasahan. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. This political advertisement is paid by Rodolfo, Legazpi City. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si Baby? Bago umuwi, siguruhin mapapakunahan muna si Baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si Baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni Baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa po. Igwa na kita nin 37 minutos lampas po an alas 6 nin pagkaaga. O, ngunya na pagkaaga po. O, sa mga leader, mga leader po, pakitawan na nin duman. So, ano yan? Pakitawan naman po tabi nindo so kwarta ha. Magkasurupog ka mo ta pirmero hindi naman yan sa inyo eh, tapos tinawan pa ka mo. So iba nga ni ibong-ibong eh. So iba baga ibong-ibong so iba po ibong-ibong saka di ba? Ang problema kasi kan mga leader ta may gusto magparelista. May gusto po kamo magparelista kan tao. Dapat pigkaulay nindo. Inamperdihan kang kandidato mako aki leader. Kaulayan mo nga sa mga pwede ngayang magboto sa tao. Dapat kung leader ka, siguraduhon mo na itong tao mo sa imo, bako na sana sige ang lista
Sigan lista. Day aram kan ipiglista po na siya pala nakalista na. O ngunyan, nag-aaral na pa na sa tao. Sendong niya ako nakalista. Saka, sendong niya ako nakalista. O kung sisay po ang leader, ana po na nindo dyan. Leader kan sa ibong. Ana po na nindo dyan kunya ang kamo. Kung dae, pinalubog na. Kung dae po, pinalubog na. Iyan ang problema dyan. Iyan ang problema dyan. Pinalubog na po. Tabi. Ege. Iya po. Pagpalubog tapos na. may mga bistado akong leader gani na nagkuha na nagduruma na sa motor trade ma-down payment na ngaya ko kan motor. Ma-down payment na ngaya ko kan motor. Tapos after 5 months iuli na sa motor taday naman ki ura man ki pangbayad na. Ura man ki pangbayad na po. Saka pero dakulon man ang tultol na leader sa muya nga ni sa muya pag-abot kang kuan abo so leader digdi ka na sa nangya sa rong ta ipanapag ta na sa nangya sa mga tao ta. Saka bala ka na magtao di malinigon dahil lamang kiribok kung piraso panding kan sa rong politiko kung 2,000 dahil ribok dahil po tabi ng ribok ipo yan yan po tabi sa kabaga sa kabagasan dipisilon niya ata pigralansita so isipod mo yun so mga tawang piglansita niya so tao po aram kumpira alimbawa aram kang taong 2,000 sa pigtao 2,000 o 3,000 pag tinawanan mo yan yung kabanga dahil manan matubod sa imo nata aram kang tao kumpira sinulmok nga yan kuan sinulmok nga yan so kwarta nakaabot niya kabanga na sana nadagit so tao abir daw nga yata anpig dadara mo nga dahil lugod ako maboto ta sinulmok mo yan po anadamay tabi anadamay so kandidato na wala man pakiaram wala man pakiaram sa kabaga nagkingururagan lugod so kandidato po an adamay yo ano ini uni ang sabi digdi
Forbir mo daw mako ipahiling sa watcher kung totoong ibinuto. Dahil man po pwede. Inuotro po sa indo ini. Dahil man pwede na ipahiling din do sa watcher kung sisay ang ibinuto nindo, ha? Bawal yan. Ang watcher po, dahil man siya pwede magparalakaw-lakaw dyan sa Laugan polling precinct, dyan sa Butuhan. Dahil po tabi pwede na magparalaog siya dyan sa polling precinct. Tabi. Ang watcher, dyan sa nayan sa likod. Dahil mo pwedeng darahon duman, taan na sa likod kayan, at tubangan, sa may blackboard po, so, teacher, may sa likod. Sa atubangan, sa likod, ang vote counting machine. Napakaboto mo, duman mo isasalang. O duman man po karurubay ka, anan watcher. May bantay dyan eh. Kukaon yan, pagtapos ka na, kukaon yan po tabi, talikod. Dahil pwede kayo maghiling kaan. Paano yan? Dahil man kayo pwedeng maghiling kaan po tabi. Itatao mo duman sa nag-asikaso kong teacher ka sa makina. Tapos ilalaog duman sa makina. May hiling mo na sa resibo. Dahil mo pwedeng ipahiling yan sa watcher po. Iyan, tabi, relansihan niya na pagkatapos mo ngayang magboto, saka ka ngaya tatawan. O niya, nakasiguro ka daw na tatawan ka pa. Tapos na nakaboto ka na And remember po na ang tuyo, kung tinawang ka mo ng kwarta, ang tuyo po, boto. Nya kung nakaboto na ka mo, dahil man ka mo nakasiguro na tatawan pa ka mo ka. Dahil man kisiring ka ni. Kaya baga sabi ko sa endo, ang kandidato, kung kandidato ka, mataya ka, masugal ka po. Masugal ka. Anong klaseng kusugal po? Tabi. Mas an sugal po tabi kaya siring kini. Siring kini sugal kaan. Itatao mo. Itatao mo po tabi ngona sukwarta. Alaton mo na sa resulta pag abot kung gana ka o pirdi. Kung gana ka, di gustong sabihin, tuminalab so paipit mo. Tuminalab so paipit mo. Pero kung pirdi ka, nako. Di kay binuto. Sos Mario si po. Kaya baga, iyan ang sinasabi ko sa indo tabi. Iyan ang sinasabi ko sa indo. Na dapat po tabi na antisiparan nindo kung ano ang magiging sistema. Kung ano ang sistema. Mga orugmaho na so sungon niya na suman nakakawa po tabi orugmaho na. Ano ining digdi sa sa barangay kan. Oy, good morning sa mga taga-barangay kan. Maruroy dyan sa Daraga, ha? Maruroy, Daraga, Albay. Good morning po sa Induga, boss. Garo may problema dyan, kasod mata. Iya po. Nagkaribok. Dahil ginamit pa lang. Kansaro. Ginamit kang kagawad eh. Dali sana. Dali yung tabi ma. Madali sana. Okay. RSM ko na po nasa luwas. Nagkaribok dyan sa dahil nagluluwas sa paipit. Dyan sa Maruroy. Sos Mario si po. Si RSM Cora nasa linya. RSM, good morning. Hello, good morning. Alwin, observation report ini guide po. Last day, giraray sa tuyang mga paradangog.
Good morning po. So, mga nasa barangay ngunyan, garo, dahil nagkakaraalo. Mangmagmahal. So, iba. Pero, ara mo tabi, RSM, kasod, maigwa ko digding mga amigo sa Rawis. Hindi ko na pag-arayo onso, kung digdi na sabay sa tuya lang. Kan naka-receive, nag-pigtatap-tap so bulsa. Sabi ko, ano ka? Onin na nga. Onin na nga, dako lang nga. Pero nga, parang nga, dahil kong ribok-ribok kayo ito, dahil pa na ko. Pero ngayon yan, maribok na ako nga dati. Kinuha man siya na pala. Alam mo, sa tuyang obserbasyon na aranin na ang eleksyon, ngunyan na sa aga, Domingo, tapos na ang bawal na. Bawal na. Ginaray, sabi ko nga ni Kayan, sa tao, nagkaburukan. Nagkaburukan kang mga pangyayari. Iguang nagkadirismayo sa bangkiruhan. Bangkiruhan na ata yun, o tayo sa bangkiruhan. Bangkiruhan, oo. May nadismayo. Diyos mio. Panag-agi kami duman, matanga ng banggi, dakulong pantawo. Iyo. Oo, dakulo na tao. Ayan. Hindi ko alam kung garo, naman ito sa sa dito na pagparano, tamasupog sa tuya. Kutano? Iyo. Masupog sa tao, na kaya lang sa tuyang obserbasyon nga ni sa mga FB, pero luwas paninda, so, mga tinarao sa inda, o pipatunayan kan tao na tinawan sinda, ang nakaresimi, bako, iyan ko sabi ko, ang tao talaga niya ako, yung disiplina sa saliri, arog ka iyan, o yan ang pinagdi-display pa, pero dahil ng titawan ki, kasusupgan ang saliri, Yes. Pero, karo sa pinakami na rason, na kung sain, ngunyan sa nangyari anigdi sa probinsya kan Albay. Kang 2022 election, di pa. Ngunyan, dakul na. Dakulon. Mas lalo na dinusta. Kung maga sa o yan ang kung mahiling niya to, para sagin-sagin ka man ngaya. Pero nakakadangog. Pero ara mo tabi pagkatapos na nag-release na-release o kwarta. Yung tao ang reaction iba eh. Dahil ko rin sabi, iba ang reaction talaga kan tao eh. Parang ang desisyon ninda po is yung desisyon ninda kung sisay. Sabi nga ni, nakadesisyon na ngayon ang probinsya kan Albay, particular ang siyudad kan Legazpi. Mahiling niya to yan. Sa tuyang mapapatunayan na iyan, mahiling niya to ang tunay na mangyayari. Sa Lunes? Sa banggi kang, sa banggi pa sa nakang pizza 12. Aram talaga kung sisay. Alas 12, matanga, maaga, tapos pizza 13, na aga, mahiling ta na kung sisa ang leading. Sabi nga ni, magaday magparataram ki patapos. Kaya lang, kung gagayo dun niya to, garudig di sa tuya ang pinaka, inda daw sa ibang lugar, kung arog man kayan. Digdi na sa Legazpi ang pinakamatindi. Legazpi ang pinakamatindi. Iguwa nga ni akong nailing, ngayon naman nga sa Daraga. Duman nga sa Kamalig, 3,000, iguwa nga yung tapos ngayon digdi ngayon sa niya, saro-saro. An maray digdi ngayon sa Legazpi. Digdi sa Legazpi ang totoo? 10,000, 11,000, 15,000, 16,000. Yung amigo kong ipinailing 11,200. Ang ipinailing sa kuya kan amigo ko, sinaro-saro, 11,200. 11,200. Amigo ko, Tapos siguro man ki 3,000 siring ka, sobra. Yan. So nagiging kwan lang kita digdi. So nagiging realistic lang kita digdi. Tadagitan kita kang tawo kung mataram kita digdi na orang nagresibi. Na aram kang grabe so nagresibi digdi. Iyan. Di ka nakaresibi ka naman. Di mo manhinagad pero inatod sa imo. Inatod sa arong dakulon. Pero so mayor duman. Iguang ang kaso so iba. Ang kaso so iba,
Igwan 3,200. Igwan 3,300. Iyo. Igwan 3,000 na sana. Igwang 100. Ayun talaga. Nangyari Igwang 1,200. Oh. Digdi sa muya O sa iba pang lugar siguro nangyari iyan. 1,200 na sana. May amo mga tugang. Nagunting sudos mo. So, dahil mo na aram kung sisay na nagkuha. Duman nga ni sa bata o yan ang senior na senior na. Oo. Senior na ini. Tapos syempre maluya-luya na ang ano niya sulo. 1-2. Tapos 1-2 Irakman. Dahil nawara so 2,000. 1-2 baya ito upakataran tanay ko naman piging kuyan tanda kulon akong big-asikaso kasuugma. Uyan ang 1-2 ito 2,000 na sana so kailor so 2,000 na wara na. Ayan po mga tugan. Di mo na tangayap. May ang kuyan yung ang nagkuha so sinugok ang gurang yung ang nagkuha pagdao sa iya iyo na ito sa daraga naman nga sa daraga nga ni ma'am kuan sa barangay Ilawod sa daraga kasodma ini sa totoo nangyari sana yung report ang marayon 1,000 na sana. Ang dai nagsandiri magaling sa stipler. May na-interview na kita sa barangay. Uyan ang kuyan, so barangay captain, talagang siya na papirmahon kung pera na receive. Ito magayunon. Ayo. Tapos igwang barangay na digdi sa Legazpi tabi RSM Igwang barangay. Uning nga so sa Antilis, uning nga so sa gobernador, uning nga so sa mayor, uning nga so sa mga Sa kwan ma'am, iba, may isa ro ding barangay naraman ng kusod ma. Pinatapos mo na so Draculaon. Pag-abot, unin naman nga sa ko. Idagdag nga nindo inidigdi, pero digdi ka mo. Ragon sa diskarte. Ayun, nagdagdag naman. Dahil, unin nga, idagdag nindo, ta sadit baga sa ibaw. Idagdag nga nindo dyan sa Draculaon nindong nako. Ata, agabos naman nga ka mo balda-balda. Idagdag nga nindo, pero nga, digdi ka mo sa ko. Ragon sa diskarte. Pinatapos ko na niya. Mora sa diskarte. Sirin keton na rin na diskarte. Yan ang garo. Inda? Iba? Sa iba talaga, Depende. So, grabe ang nangyari. Ta kita digdi, pigtataramta lang. So, talagang nangyayari. Dahil taman pwede na. Dahil taman pwede na gibu-gibuhon ka na. So totoo. Iti mo, observation may ayon sa samuyang. Sa nangyari? Sa nangyari. Anyway po, mga tugang, sarong mahiling po niya to kung tama ang pigtaramdan tao na kuwaon ang kwarta pero sa indang konsensya, sa indang gagamiton na iyon sa indang isusurat sa indang mga balota. Pag nangyari tabi yan, Arisel, pag nangyari yan, masaludar talaga akong Draculaon. Digdi mahiling ang sa mga botante na ini, sa mga botante. Sa mga botante. Sa botante po. Siguro padagos po kitang mga G daing daing kakampal yan, kundi mga G kita na ang tawong tinauman maga yan. Pero igong may mga prinsipyo na uyan ang uyan ang susaro kay paduman sa arong day nagdroman? Day na ako para sa kuya man tabi RSM ako, yan ang patakaran ko sige, ilista nindo ako dyan pero di ako madyan sendo pigdara baga saro. Tapos ang saro pa ni na sabi nga ni kaihan sarong ini gurang na ini Alwin isisar na sana sa satuyang paradangong. Ako ngayon di ako ka naghalat pinanindugan ko maski ka ito pang primero kong pagbuto o pagbuto niyang mga masunod. Dahil ako ka naghahalat na kuyan, nag-irestoryari nga sinda, nag-aranuhan. Ang iatod niya digdi sa kuya. Iatod niya sa kuya. Pag inatod niya sa kuya, tinaraman ko na
itaon mo na sa nangyayaan sa iba, tamas kaipuhan ng kang iba. Ako nga, ang buhay ko, nagkakaon pa man nga akong 3 beses sa rong aldaw. Dakol, kaya ang tabi, Arisem? Dakol ang nangyari? Iyo, na ano. Pero igwa man na mga igwa, igwa, itong mga ayo, may ayo-ayo. Igwa nga ni tabi, Arisem, kasubang eh, ayo. Nainot pa? Nainot pa? Naghalat sinda na, dumanon man sinda. Uni ang sarong malala pa na nangyari. Oo. Dumayaw yan ang susaro, nagduman, luwara sa lista. Duman sa, alam mo, so, APPL, ano yan? O yan ang EPG. Tapos, Team Rosal. Nagduman siya sa EPG, sa EPG, wala suwara niya. Ito, nagduman siya naman sa Team Rosal. Ura man sumara niya. Masakla pa. Masakla pon? Dahil ngayon ako nakakuha sa na ngayon ako. Uning yung asing kwenta. Ayan po mga tugang. Ayan ang mga istorya na natukuha niya to. Ito po mga tugang. Sabi nga baka nantig akan mga previous pa nagpaprataram ka kung kisay. Siguro iyo. Di na siya pigtubudan. Dapat ano kang ginibo? Igwa na uni man notado ini ha. Ada ko lang pamilya. Uya nang nakakuha sa ibo. Tapos nag-aapod pa naman sa kapitan. Saka. Ang mata nga sa ingka ngaya. Sabi da ngaya irison ngaya so. Dahil sabi ngaya awiyan ang aaliun niya ako sa lista. Ang mata ngaya sising ngaya sa imo nagdaram. Ako ngaya ako nakaaram. Pero ini nakaduwa. Ako lang pamilya. Alam mo ngaya 10,000. Alam mo ngaya time pira iyan. Ano nga 20 ngaya? 20 10,000 ka yan. Sa 200,000. Sa 11,000, 200 Gs. Oo, sa 11,000. Yan. So sa ibong pa. Sa ibong pa, opera. Kahit tamin. Mga 150. Mga estimate na yan. 150. 150,000. Anong 150? 250,000? Naita. Ngata sa 20 eh. Pira. 20 20 pidaso eh. Ang gusto kong sabihin, so, alam mo, sa 10,000, sa 11,000. 11,210. So, sa ibang... na yan sabi yung tang 3,030. Yung makabakal na kaining sarong... sarong segundo... Sarong segunda mano. Down payment? Pwede na i-down payment sa makabakal ng duwang inmax eh. Kung pwede na kuyan sa sarong Wigo, down payment. Down payment. Pwede man magbakal kan sa segunda mano. 270. Hindi siya magbakal di segunda mano. Tatiwan sarong si mano sa naiyan. Basta ali sa Masulo. Pero ako, tabi Arisem. Siguro, ni na Alwin. Nakako ako ibong ibang? Iyo. Matindiyon ka? Pero dahil man ako. Pero may minsan, di ako nagre sa inda. Sinda nagdaras ako. Sisay man ako na sa yumahan ko, kwarta yan. Matindiyon ka talaga. Believe na ako sa iyo. Ibong. Oni ang saro Alwin siguro sa matinong pag-uuro na tama na si Manyus kas ka na. Ang sarong leksyon mo niyan, sabi nga ni money is the root of all evil. Yes. Money is the root of all evil. Pero sana yung inaasahan niya to na mga pintataram nagdakulon kitang dinuman. Na ang kwarta ngayon sa bulsa, ang boto sa balota. Iyo man talaga yan. Ayan po, maski kwanta bi RSM, maski digdi sa mayardi, kasodma. Sarane, urulokon? O ni nga niya? Iyan po ang sarong, iyan ang sarong, iyan po ang sarong adal ngunyan po mga tugang. Na mapapatunayan niya to sa Mayo 12.
after election. Okay. Ang ano po mga tugang na ikakaskan tao ang boto. Okay. Pero sa Camarines Sur, garo matindi man eh. Dakulaon man sa kwarta naman. Dakulaon man sa kwarta naman. Dakulaon man. Sa FB nga ni tuya ng sundus ko na sana tayo na nga ni magano an sa tuyang mga nahihiling. Pinapasupgan po niya to an sa tuyang mga sadiri. Pag nakakuha, isilinsyon na sana. Isilinsyon na sana. Yan. Sabi nga ni kay respetuhon taman ko. Respetuhon taman sa tuyang mga sadiri. Sabi nga ni, kung bakul na respeto, mas kinit na sa ng respeto. Okay, kira may aluin bago iyan, tamang-tama. O yan ang sa aga, baga ma-celebrate kita kang aluin. May na, dubli ang nakuha mo, kaya dubli man dapat ang blowout mo kay misis mo. Mother's Day. Mother's Day po sa aga, tamang-tama. So mga... tamang-tama, Elita. May pagregalo. Dahil man ako nakakapot. Maugma. Dahil man ako nakakapot. Dubli. Nainot na duman? Nainot na? Duman yan, nag-abot. Ito ang manager. Ito ang nag-abot. Pagkaraman na sana ako? Iyan sana ang iyan sana ang... Pero okay man yan, nasara agabus. Tapos, tinaraman na sana ako. Sabi ko, sirisen niya on. Dahil nangyapan. Sinulo na? Sinulo niya? Sinulo. Tanganin nga makadesisyon ka kung nadaing ng kwarta. Sinulo niya? So balota. Yan ang sa balota. Ano man po ang sa tuya po yan na sa ramayan na mga kita man sana po ang masuffer kan mga bagay-bagay. Kita ang masuffer, aloy na po kita. Aloy na kita na uyan ang nakakamati ki pagtios, ki makuumaray na padalagan kang gobyerno. Ayan po mga tugang, kung daipan madulot sa tuya, hinda daw sana. Hinda daw sana kung ano kita mamangyayari sa nasyon Pilipinas. Particular po din dito sa tuya sa probinsya Kanalbay, asin man kan siyudad kan Legazpi. Okay, Alwin? Kita mamaaram na. So mga namamahaw dyan, sana day ka mo magkaarakong. Mag-Jollibee na muna. Magkasawa naman ang Jollibee. Dahil nata, masira man ganyan ang kuhan. Duman na muna dakulo ng korta. Diyos ko, yan ang Jollibee. Sige, ikaw ang nag-iiriwan, ikaw ang amo po na yan. Basta iyon na sa kayan, tabi Alwin. Okay. Ginarayin tabi si Ate Cora para sa mga obserbasyones, na istorya, na sa tuyang obserbasyon sa luwasan. Alright, salamat RCM Cora. Grabe talaga so nangyari. Nakadubli ako eh. Pero aram ko kung siya nibubuto ko, labot ko sa inda. Okay. Sinulo na ni Mrs. Balota eh. 7,000 plus. Ay, nakaw. Sarong kinsinas. Sarong kinsinas ba? Sige. Alright. Ay, nako. Maparam na ako. You're listening to DWGO 80.